TTAADC haphangni EM Runel Debbarma salbrumno lukurokni chukya jorao samo bachai tongma hai kheno tini bo haino hai kha khamjak lukurokni samo bachana phaiyokha. Obo hai kheno sal kisa romwi satung belaino tungphlama bai 2 nong Mohanpurni bisingo khopjak Birmohon, Mokam, Kumarbil, Gamsa Kwpra tei kwrwng kwrwng kamini baksa sunstroke wngwi thwinai nukhungo berai naina thangwi sogwikha TTAADC haphangni EM Runel Debbarma. Tei thwi thangjak nukhungni bororokno kha khama panda khwlaina bagwibo je mansak rang chubachu khwlaikha EM Runel Debbarma. Phung jorani simino yang Birmohon, Mokam, Kumarbil, Habildar, tei Gamsa Kwpra, tei Batpuri sorao je o kamini luku ba je okra o sunstroke ni bagwi thwimani jaga oro boni family members rok malaikha, hwnkhe o koikdino je thwibaimani, hwnkhe kebo to bura wngwi thwikha, kebo sunstroke wngwi thwikha. Hwnkhe hai kheno bong family malai bongni condolence service eba 13 din khaina bagwi je nangmani chubachu rwna bagwi tini oro o amchai rogo guri naikha, family members rok malaikha. Ebong ompore phainai dino, phainai salo bong family no bahai khe chubai man, omono naino kok salaitwi berailaimani. Tai bong family members malai o 13 din ba condolence service bagwi bo kisa misa chubai rwlai phaimani.